Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 33 пушар тухнӑ, тӑхӑр ҫын аманнӑ, виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Тунти кунсерен Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Сергей Павлов Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем мӗнле иртнипе паллаштарчӗ. Инкек Шупашкар, Улатӑр, Вӑрмар, Патӑрьел, Канаш, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округсенче пулнӑ. Хӗрлӗ автан уйрӑм ҫуртсенче тата нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тухнӑ. Электричество хатӗрӗсем юсавсӑр пулни, пирус тӗпне сӳнтерменни. Нуша ытларах чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе пулать те. Хӑрушӑ инкексенчен пӗри кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарти Шевченко урамӗнче нумай хутлӑ ҫуртра пулнӑ. Пушарта 21 ҫын шар курнӑ. Вӗсен шутӗнче вунӑ ача. 19 ҫулти хӗр сӗрӗмпе наркӑмӑшланса вилнӗ. Халӗ ҫуртра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Электричество, шыв, кӑвак ҫулӑм ӗҫне вӑхӑтлӑха чарнӑ. Ҫуртра пурӑнакан 83 ҫынна вӑхӑтлӑха пурӑнмалли пунктсене куҫарнӑ. Общежитире регистрациленнисене 10 000 тенкӗ компенсаци пама йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсен йӗркине эрне вӗҫӗччен хатӗрлесе пӗтерме тӗллев лартнӑ. Пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курманни те шар кӑтартать. Фейерверк, салют янӑ сакӑр ҫын суранланнӑ. Вӗрсе хӑпартмалли ҫунапа ярӑнакан 33 ҫын хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе аманнӑ. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен 14 ҫын шӑнса пӑсӑлнине палӑртнӑ, пилӗк ҫын вилнӗ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ пурне те асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине шута илсен ҫеҫ инкекрен сыхланса юлма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Николай Скворцов.